favoritnya. Sekarang pelatihnya memberi ikan mujair segar. Ini adalah bangau yang langka dan hampir punah. Hanya tersisa sekitar 4.000 ekor saja di alam liar. Milky mungkin terlihat pendiam, namun dia akan biasa digunakan untuk upacara agama Hindu. Biasanya digunakan untuk upacara mecahan. Ada juga beberapa ayam mutiara. Nah, ini mereka. Saya wujudkan spesies ini pintar menyamar serangga yang terbang. Walaupun struktur tubuh bagian atasnya terlihat sangat berat dengan